été très performant hier soir. Oh, mon chéri, c'est des choses qui arrivent, hein, ça va, on peut pas toujours être au top, hein. Ouais, mais j'étais crevé. En tout cas, ça m'a fait plaisir que tu m'encourages. Bon, encourager, c'est un bien grand mot, hein, mais je t'ai soutenu, c'est normal. Après la crampe, je pensais que je pouvais y retourner. La honte, j'ai même pas pu finir. Je suis vraiment désolé. Mais non, ça va, écoute. Je sais que la fierté en prend un coup, mais ça va, ça restera entre nous. Ah, ben c'est mort, hein. Tout le village l'a vu. De quoi tu parles ? Ben, du match de foot d'hier soir, pardi. Ah oui. Eh oui. Attends, mais toi, de quoi tu parlais ? Mais du match de foot d'hier soir. C'est évident, hein ? Eh oui. Oh. Ma cosa verrà? Cosa verrà, o figlioli cari? Nò, neancu ghjunta, neancu ghjunta, ma di unghje, viderai. È propiu, pane di unghje, aghju guadagnatu 33 minuti. Guarda chì per mè hè un novu record, eh. Chì v'accade? Eh bè, Orsini hà pigliatu una nova donna di casa, vedi? È emu scumessu nant'à quale essa farebbe cummissiò u più in furia, è aghju scumessu nant'à tè, sicuru, tranquillu, eh? Sì cunfidente, a frasca hè per mè. Aiutatemi à cantà tuttu què, invece di... Aghju da andà à aiutà à cantà tuttu què, invece di... Chì hè què? Dentella. Nò, ùn hè micca dentella. Hè un pezzu di stoffa cara, chì m'anu scempiatu e to amiche. E mo amiche? I tupinciuli, i topi. Quelli chì tù prutegi sempri, eh? Perchè ùn voli micca mette velenu. N'avemu digià parlatu. Ùn vogliu micca tumbà un essere vivu. Serà megliu ch'elli ci runsechinu pianu pianu. Ma ti lagni di cosa? T'aiutanu in a to creatività. È stu pezzu di stoffa hè di più originale chè quandu l'hai cumpratu. È po ci vole ch'elli manginu ste bestiucce. Hai ragiò. Induve vai? À a furiera! À tuttà trè gattucci disgraziati chì anu bisognu di manghjà. O Ghjò, sarà pussibile di viaghjà in u tempu? Bella sicura, nò? Allora, cumu faci? Bon, Ghjò, t'aghju da spiegà, senti. Ci sò duie manere, vera? A prima, vai, ti chini, dormi. È quand'è tù ti svegli, u lindumane hai fattu u saltu d'un ghjornu in u tempu, eh. Oh, ma micca què, oh. Oh, lasciami compie, nò? Infine, a seconda. Ghjò, l'avia inventata quella mascina d'andà in u tempu, eh. Ma sò ghjunti i pruduttori di Retour vers le futur, aghju dettu, allez, pigliate, imbrancatela in una vittura è bye bye. È allora, è chì hè diventata sta vittura? Eh bè, a vittura hà fattu u so viaghju in u tempu, ùn hè più vultata. Ah, peccatu, dì. Allora, ùn ne poi micca fà un'altra? Vulia eiu. Ma i piani sò firmati in a boîte à gants, eh. Vabbè. Je suis en galère. J'ai reçu un message de mon ex. Ah. Mon fils Enzo va nous offrir un cadeau pour notre anniversaire de mariage. Et cette vieille bique, juste pour m'emmerder, elle m'a dit ce que c'était. Comment je vais faire, moi, pour être surpris et pour être content ? Bon, écoute, Claude, ta vie, elle est passionnante, mais j'ai autre chose à t'annoncer. Ah bon ? Je t'écoute. Je t'emmène en week-end à Paris. Magnifique ! C'est pas vrai ! Non, c'est pas vrai. Mais c'est exactement cette tête-là que tu dois faire. Voilà, c'est celle-là. Allez. C'est pas vrai ? Orlando, voi chì avete l'abitudine di e sveglie, mi pudite cunsiglià? Forza, ma senti, s'è tù hai prublemi per dorme, vai à vede u duttore, vai, oh. Hè fatta, aghju pigliatu e pillule ch'ellu m'hà datu, ma ùn viaghjanu micca. Oh, mi state à sente? Cosa? Oh, prova e piante, prova. Ah. Iè, ma e tisane ùn face nudda cù mè. Allora, ùn avete micca un rimediu di caccara? Stà à sente. Arregistrati a to voce è a ti passi in cuntinuazione, vedi cum'è viaghja. Voi chì avete l'abitudine di... È cosa sarà stu prugettu? Mì, cosa ti sì fatta à u ditu? Una ferita. Oimè, la mo surella, hè grave? Nò, hè solu una ferituccia. Ma cumu hai fattu? Mi sò ferita tagliendu un pezzu di pane. Oh Madonna, cù u cultellu? Nò, cù u pane. Mi deve da fà più male chè cù u cultellu, eh. Avà t'aghju appena in capu. Oh, mì, casca bè, un'aspirina quì. Ci hè u serpu chì si morde a coda. Poveru serpu. Avisati s'ellu era un omu. Ùn hè micca mo surella. Ehi! Oh, chì bellu pranzu! Chì? Conti micca di manghjà cù mè, soca? È eiu aghju digià manghjatu. Ah, allora senti, oghje Jojo hà decisu di manghjà leggeru, leggeru, leggeru. A so acqua di u pozzu, insalata verde, pumate è un suppulu di parmigianu. È tù? Aghju fattu cum'è tè, aghju manghjatu equilibratu, vedi? U so suchju d'uva nera, semula di granu, carotte, zucchini, cipolli, ceci è appena appenuccia di pullastru bullitu. Và bè, tù ti sì sciaccatu u couscous di mammone, cù un litru è mezu di Sidi Ibrahim Rossu, chì... È cumu? M'aghju cacciatu a pelle di u pullastru. Allora simu salvi, và.